Gente, vamos a crear una canción a partir de los sonidos de Geometry Dash, con BandLab, una aplicación para crear música en móviles, y mi PC está rota y no podré utilizar FL Studio 20, pero bueno, a otra cosa que quería decir, lastimosamente se me borró una parte del proceso de la canción, así que no podrán ver una parte de este ahora si vamos a hacerla. Inicie haciendo un loop con el sonido de muerte, cosa que quedó bastante bien junto a el sonido de abrir cofre. Luego añadí una melodía con el sonido de los logros, lo puse en loop 3 veces y puse la otra parte del sonido de abrir cofre para que explote el beat. Luego añadí una conjugación bien extraña de más sonidos, como el de entrar a un nivel, ganar gemas, el sonido de pasar un nivel y de nuevo el sonido de ganar gemas, pero con un filtro. Después puse otra vez el estribillo, por así decirlo, para que en una parte se repitiera el inicio. A partir de ahí se me bloqueó la grabación, así que les muestro el resultado de golpe.